Kok Dalik? Itu, coba. So, setang Dalik. Ah, tu, tu, oh. Lain lamo je. Kok ar, kok, oh. Lain, cubo lah. Itu sabananyo kami. Kami. Arti no ko, Avanza. Rokok saka baisok, main Datuak. Oto bairuik jo. Kalau ke kondisi kuah nan kindak Tuak dino ko. Kondisi mereka kini, ko Dalik. Ha. Rokok lamak nan sado. Ha, tu. Itu yang sanang sekali. Untuak iko sanang nak Tuak. Lai gagah jo ampek Tuak. Yo, sajak Dalik lah cocok kilia gagah. Ai, noman tu lo Tuak. Nah, ibaraik no awak ko Tuak. Kumang garuk ngai. Ha. Kalau daerah Jaja jo Burusalik, ko ndak tahu no beko dah. Itu mangko gigiah kilia ni tu men sabananyo. Yo, umua lah lanjuik je. Tu sabananyo. Kalau lah carito masalah baburu mah, Dalik, itu bana lah masalah ni, Dalik. Ah, tunggu dulu. Aduh. Takana den kini, ah, tujuan tu ambo nyo. Hah? Itulah, Dalik. Paja. Lain ndak, oh, ka arok-arok nan anu lo ko. Lain-lain gai lo. Ndak. Nan Dalik kenal nan jawab gitu, eh. Ah, oh, itu. Paja ko hari tu kan lah sosok lain. Kini, Dalik, taibo ati, Dalik. Apa tu? Paja ko bantuak pagarah-garah no. Ah, no mantun lo tu. No, kadang-kadang padusi ko mampagarah no, indak lo tu. Anu, muji-uji lo dulu. Lai awak ko serius. Wah, indak serius Dalik. Tu bantiang tigo lah bajua. Mintak bali HP lah, babalian iPhone. iPhone 13 Pro lo tu ah. Mintak bali laptop lah, balian lo. Banyak piti no deh. Ah, ni indak Dalik. Bantiang lai ndak, bantiang lai gaek tu bajua. Lai tahu je. Ijan kecik. Ijan Dalik, ka Dalik sino kecik kan. Indak. Ko lah panjang awak ko Dalik. Entahlah nan kau baco Dalik. Datuak capek ambek bakorban. Udah kan mangenalan baru. Iyo, tapi contoh cocok ka mah. Paja ko kamek Dalik. Iyo, kalau ndak kamek, ndak kau agiahan no. Ati lah kanai baleh. Kau tibo kini Dalik. Pakaka. Entahlah Dalik. Bacaro dulu, Dalik. Bacaro ni. Datuak lah patah ati kini kato bang. Patah, patah, patah ati wak jantan. Ah, no, bana jadi. Ah, suai no, so cudo. Ado patah, patah ati. Ati Dalik. Wah, lampau. Jantan awak lah, jantan ko Dalik. Baik ni kan jantan lah, cuman ciek jantan patah ati. Bantiang lah tajua, kok dak jadi. Pantang wak suruik ni jaleh. Siko padusi tu, rusuah awak. Kan ado lagu mah Dalik, ah, lagu no nan kini tu. Ah, situ nah perasaan kini. Cuman tu. Oh, lagu, sa kecek urang penyanyi nan viral-viral lah kini. Iyo, viral-viral lah kini. Ah, namo paja, gapuak paja tu. Iyo. Paja rambeh sih. Big Heru. Iyo. Ah, Big Heru. Masih cubo Dalik lagu, siap nak manangih, siko. Lagu. Baru ko, kalau meleset ko jan galak anak. Indak. Tibo ba ka galak. Dalik bagarah-garah sajo. Malu serius. Ko kan dia. Yo sa abi, abi. Ko emas nan sahilang-hilang. Itu bana, kok dapek indak tampak lai, walaupun hanyo sabateh bayang. Sio-sio diak. Alah, Dalik, manangih dek ko, Dalik. Dek ko manangih dek ko, bagak kali ko. Alah, Dalik. Ah, sakaciak dek malagu. Atuak lah sadiah. Ah, ujuang no baru. Dalik sadiah, Dalik. Nan tu nak tangguang jawab, Dalik. Ah, ilah awak kecek tu tangguang jawab. Alah. Lah jauah lo raso no perjalanan. Dalik, gegian nomor nak, Dalik. Ha. Ha. Sudah tu, dari suruah den kinyak. Ken. Kini ko Dalik nian se lai. Yok. Sudah no, beko den turun bajalan. Tu ceki nak. Ceki jadi Dalik lah tigo bantian tu jua tadi. Ceki jadi Dalik. Minta laptop den balian laptop. Main-main beko no. Minta HP, balian HP. Susu putiah tu kerupuk. Ayo Dalik leh. Kerupuk jangek sampai gecek 7.000, sampai pokok tu anu namo bacewek. Alah, Dalik tu deh lah. Dari kecek se cako lah. Lah di yang tiap hari tigo. So, itulah den perjuangan tu asa rancak no paja 7.000 untuk modal ni. Sudah no, alah, kamu. Kampuang Dalik ko Dalik. Konten se untuak cari. Untuak bawa ka tangah tujuah labiah nilai no. 7.000 untuak modal ni, maleh lah ni manangah tu citu den busau. Manyasa den pun Dalik, ingat ko nyak tatalu den baliak. Ko den punyo ti. Kari talua non. Tapi lon lek kain Jogja non. Kali den lo. Layan. Ah, ti talua ko teretong na tu. Cuy itu. Tapi lon lek kain kari den. Leh kecek lek leh. Ah, tu, tu, tu. Tu, anak mantu dah, anak mantu. Leh sudah, wan non non pagaran tu mangi ko. Iya, awak dendam-dendam tu. Mangi den ko. Caliak di bawah. Ah, itu. Lu nak nyibot. Hah? Urang baduo-duo jo. Den surang jo baru. Itu dek ibo dek datuak tu mangko den gigiah. Ko tuak teh talua situ lo tuak baco. Teh talua bara deh tuak. Perjuangan den tuak. Ano 7000 tu bali teh talua tu baco lo ka den. Ti lah, maleh kecek, leh, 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 pulang, leh, leh, leh. Maaf lah, Yan, wah. Den pulang. Bayar sakali. Pulang, leh. Hei, nyalah. Aneh lo den mancaliak. Yo. Hah? Yo, sadono. Jadi, mir lek, wah, lek sinan. Bara utang tu sadonyo, Pi? Li bara pitih tu, macam panuah no, mangado traktir kami. Banyak piring kuah. Dari kecil, ah. Itu pitih no. Tong, Pi. Maleh, maleh, maleh. Jaleh, tong, Pi. Tekor ko. Ndak, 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 urusan je lek, yo. Ado tambah kerupuk kue-kue dah? Oh, iyo. Awak sudah manimpi mangaduah lo, yo. Itu alih. Ah, itu rugi yo, ko. Caleg ko, caleg. Tambah sen lah. Caleg-caleg ari, caleg. Labiahan sen. Jan luruih bana. Iyo. Ih, ah, kecek yo, Kak. Hah? Cubo ari, lek. 5 miliar pitih den mah. Ota ka kinyak cako gadang bana 5000 sen. Amuah urang mau minum teh talua banyak carito. Isuak kalau kayo bi payu lah nak. Bi payu isuak lah. Baliak pitih no tu baliak. Ado ni ganggam tu maliak ko pitih lai. Baliak pitih no tu baliak. Ko pitih ah. Sirah babeda pitih wak. Ado urang kayo urang dati. Babeda pitih. Warna no tu babeda. Carito lek, Ro. Ni lah lek kan. Makasih dah, ya. Lah, oh. Oh, baliak, eh. Assalamualaikum. Makasih dia. Lek, Ro. Kenal nanti. Paralu den kenal dia tu, lah. Tuak, tuak, tuak. Mati lah kan, tuak. Ah, tuak, tuak, oi.